Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күндү доҕоттор, оттон таһырдьа хайы-үйэ ыам ыйа. Онон бу сааспыт биллэ кэллэ, онон күн уһаата, дойду ылыйда. Итиэннэ оттон сорох-сорох ыйдарга бу хаар биллэ ууллан кууран эрэр. Онон хас биирдиигитин бу наһаа үчүгэй күүтүүлээх кэтэһиилээх ый үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Ол курдук оттон билигин элбэх киһи айылҕаҕа да сылдьара буолуо, дача үлэтэ, кусчуттар даҕаны үрдээҕин үөрбүт буолуохтаахтар. Онон бу саха киһитигэр сүрдээх күүтүүлээх кэтэһиилээх чахчы күөххэ үктэннибит диир ыйбыт үүммүтүнэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Инэйэн тураммыт оттон дьэ бүгүҥҥү оонньууга кыттар кыттааччыларбын билиһиннэрэн ол курдук ааспыт сырыыга кинилэр боруонса мэтээл үс ыйытыгар олус үчүгэйдик хоруйдаабыттара. Онон дьэрэ бүгүн салгыы оонньууллар. Ол курдук республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччилэрэ, онус кылааһын үөрэнээччилэрэ Нарьяна Петрова, вот, уонна Тимур Солдатов. Сөп. Оҕолор онус кылаас үөрэнээччилэрэ эппитим курдук онуттан мин ыйытабын оҕолортон тоҕо 11 класстар кэлбэтилэр диэн онуоха Тимур наһаа үчүгэй эппиэттээтэ 11 класстарга быйыл эгээлээхтэр ол иһин элбэх элбэх үөрэхтэргэ бэлэмнэнэллэр диэтилэр. Онон дьэ биһиэхэ онус класс оҕолор кэлэн олороллор. Чэ, Тимурдаах Нарьяна ааспыт сиргэ наһаа үчүгэй кыттыбыттара. Кинилэр көмөлөрүн туһамматахтара, билигин дьэ көмөлөрө барыта баар, салгыы оонньууллар. Онтон дьэ күндү көрөөччүбүтүгэр санатабыт биһиги биэриибит саамай чугас эрэллээх доҕоро Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Кинигэни ааҕыҥ, билии төрдө кинигэ буоларын умнумаҥ. Онуттан күннэтэ айар кинигэ кыһатыгар элбэх саҥа кинигэлэр тахсаллар. Ол туһунан мин өссө бүгүн биэриим былаһын тухары өссө сырдатыаҕым. Сөп дьэ диэн туран биһиги оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Оҕолор бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэмҥит. Долгуйаҕыт? Бар. Баар. Бар да. Сөпчэ долгуйбат оҕолору төттөрү долгутаары гынным буолаах. Сөпчэ онон оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Дьэ, чэрэ, боруонса мэтээл төрдүс ыйытыыта. Маннык. Чэпчэки ыйытыылар оҕолор, наһаа долгуйумаҥ. Чэрэ, боруонсаҕа чэпчэкилэр бааллар. Эптэ. Чэрэ, ханнык балыктан саҕынньахтаах салааты астыылларый? Чэрэ, эһэннигитигэр хоруйдара суруллаллар. Ханнык балыктан саҕынньахтаах салааты астыылларый? Хатыыс, сордоҥ, форель, селедка. Оттон саҕынньах диэн шубайын шубаны этэллэр дии селедка под шубой нууччалыы Мин санаабар селедка буолуо. Г. Селедка. Селедка. Тэбдэрэ? Ача оччоҕо эппиппит Г. Селедка. Селедка диигит. Эһээн аатыгар бу саҕынньах диэн туох эбитий оччоҕуна? Шуба. Шуба да? Нуучча тылыттан. Нуучча тылыттан да. Онон дьэ эһээн аатыгар селедка под шубой диэн салаат аата диэтиитта. Сөптө селедка диэни ыллыбыт, уонна көрүөххэйиҥ. Молодецтар, оҕолор үчүгэй кэппиэтээтигит. Сөбүнэн наһаа оҕолор долгуйумаҥ. Мин үчүгэй буолбатахпын мин көннөрү ыытааччыбын. Эһи экзамен олоро курдук күтсе. Нарияна хуо болох. Ааспыт көсөһөр хаҥалаах этиҥэ. Бүгүн олох ууну обурбук курдук кэнди. А? Чэрэ хаҥа холбоспут көрөөччү бити санатыахайын биһиэхэ Нарияна Ньурба улууһуттан төрүттээхпин диэбин да? Ньурба. Сөп. Онтон Тимур Амма улууһуттан. Амма улууһуттан. Сөп. Оны кинилэр бу билигин дьэ сахабыт сирин биир бастыҥ үөрэҕин кыһатыгар үөрэнэллэр бастыҥ оҕолор үөрэнэр кыһаларыгар республикатааҕы лицей-интернакка. Сөп. Дьэрэ бэһис ыйытыга билигин хэпкэ хоруйдаатаххына. Бронза металл ылаҕыт. Үчүгэй. Дии. Дьон олох бронза металл ылбакка барааччылар эмиэ. Оо. Дьэрэ Пасха бырааһынньыгар тугу кырааскалыылларый? Дьэрэ дьиэ муостатын, түннүк арааматын, сымыыты, баттаҕы. Сымыыты. Сымыыт. Сымыыт. Сымыытты. Дьон баттаан кырааскаламмат да ол күн. Суох. Итэҕэли кытта сыһыана суох дьаһан. Да? Дьиэ муостатын ин кырааскалаабаттар. Суох. О, наһаа үлэлээх түбүктээх Павло, ди праздниктаабаккалар. Хас сыл аайы дьиэн муостатын кырааскалар арыыччан ончоттоох соҕус. Буолуон сөп дии. Сымыыт буолар. Оннук эбит да. Сымыт судургу. Сымыт судургу. Аны бэйэбит даҕаны ылааччыбыт бырааһынньык. Ол бырааһынньыгы ол иһин эмиэ сымыыт кырааскалааччыбыт. Вот. Ол иһин кырааска ийбит. Сөп. Сөп. Онон дьэрэ сымыыты кырааскалыылар диэн эттилэр. Онон ылыаххайын, көрүөххэйин. Дьэ, маладьыастар. Эҕэрдэлиибин бронза мэтээл баар. Наһаа үчүгэй. Дии. Сөп. Оттон дьэ эһиги бу оскуола үөнэр буоллахха, онуоха буоллаҕына оҕолор үрүҥ көмүс мэтээлин бүтэрээччилэр бааллар. Эбэтэр туйгун оҕолор кыһыл көмүс мэтээлин бүтэрээччилэр дии. Аха. Эһиги онно холобур ханнык кэмит бэйэҕит баҕараҕыт киирсэн эрэҕит эбэтэр аттестат үчүгэй буоларын туһугар кыһалла сылдьаҕыт дуо? Одан эрдэттэн кыһаллабыт аха. Эрдэттэн. Бүтәнэ бу ону сынуун бирис класс оценкаларын көрөннөр. Холобур бастакы семестр, икки семестр, она ону халбаатахха сыллааҕы сыана. Оккентен 11 класс кэлме көрөбүт. Алата алта сыана. Ол ону хабаатыннаран орто сыананы көрөннөр. Көрөннөр биэрэллэр диye. Ото эһиги онно били хайда баран иһааты кыахтааххыт ту? Миэнэ барыта тэҥҥэ. Барыта тэҥҥэ да, о молодец төрүгүн. Чэ, наһаа улахан хаҥарымга хайын дии. Онон де барыта үчүгэй буоллун, салгыы үөрэхитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Чэ, ол гынан баран өркөн өйгө эҥин ыраас ыйытыылар баар буолааччылар. Хеп онноор хайдахтаах туйгун дьоннор билбэт ыйытыылар эгин баар буолааччы. Хеп Онноор манна профессордар, ученыйдар кэлэннэр хотторон барбыттара. Оо. Хеп да. Онон билигин эһи хотторон хааллахын наһаа хомойоохутуй. Хеп. Хеп. Чэпчэ үрүҥ көмүс металл бастакы ыйытыга. Орто ыйытыылар бу. Хеп дьэ сымыыттаан, селедкалаан ин бүттүбүт. Билин арыйча дьэ ыарахан хоҕус. Дьэрэ. Сэбиэскэй Союз геройдарыттан ким Днепр өрүһү хорсуннук туораабытай? Владимир Лонгинов, Федор Попов, Николай Чистовской, Алексей Миронов. Федор Попов. Федор Попов. Тоҕо тахана был сахалартан хаамай бастакы саха Советский Союз геройа буолар. Оны кини аатынан бу араас айымньылар балар ди. Федор Кузьмич Попов. Бу Днепр өрүһүн ааспыт. Хоруйбут бу. Кини оччоҕуна Днепр өрүһү туораабыта диэтииттэ. Хоруйгутун ылабын. Аха, ылын. Чэрэ, ыллыбыт. Эһэ олох көмөҕүтүн туһаматыы оҕолор. Бу бары Сэбиэскэй Союз геройдара олороллор бу. Федор Попов эрэ буолбатах, бары. Дьэ, кинилэртэн ала шуо хайалара Днепр өрүһү туораабыта диэн ыйытты. Эһэ булаана Федор Попов. Чэ, көрүөххэ сөп сыыһа бил. Молодецтар! Наһаа үчүгэй Биһиги оҕолорбут бу билиҥҥи көлүөнэ оҕолор дьэ историяны билэллэрэ олус диэн үчүгэй. Бу Федор Кузьмич Попов бу көрөҕүт. Чахчы кини хаҕыттан бастакы Советский Союз геройа. Онтон сотору кэминэн биһиги дьэ бу улуу кыайыы 78 сылын бэлиэтиэхпит. Онуттан онно аналлаах бу ыйытыыны эһи олус үчүгэйдик хоруйдаатыгыт. Сөп да. Уонна күндү көрөөччү санатабыт, бу айар национальнай кинигэ кыһатыгар Кыргыз толоонугар көрсүһүү диэн суруйааччы, суруналыыс Данил Макеев айымньытыгар таҕыста кинигэтэ наһаа үчүгэй. Бу манна кинигэҕэ сэрии ыар сылларыгар олох ыарахаттарын, хоргуйууну, саха дьоно киһи бодотун сүтэрбэккэ, тус бэйэлэрин кыһалҕаларын умнан туран, биир сомоҕо күүһүнэн фашистскай халабырдьыттары утары охсуһан улуу кыайыыны уһансыбыттарын туһунан бу кинигэҕэ үчүгэйдик суруллар. Эптон оттон Бу кинигэни Данил Макеев Кыргыз толоонугар көрсүһүү диэн саҥа кинигэни эһиги айар кинигэ кыһатыттан ылан ааһыаххытын сөп. Кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ биһи көрөөччүлэрбитигэр аҕа хаастаах дьоммутугар уонна ытык бэтэрээннэрбитигэр. Чэннигин тураммыт биһиги икки сыйтыбыта киирэбит. Аха, оҕолорбут дьэрэ историяны үчүгэй билэллэр эбит, оччотугар дьэ билигин саха литературатын төһө үчүгэй билэллэр эбитий? Ону ыйытыаҕай. Көрүҥ эрэ бу мин кэннигэр хурияччы мэтириэтэ таҕыста. Бу хурияччы Степан Афанасьевич Саввин Күн дьирибинэ диэн сөп да. Кини ханнык жанрга суруйар этэй? Дьэрэ эһиэхэ варианнаргыт эссе, роман, сэһэн, үгэ. Үгэ? Үгэ. Үгэ буолар. Үгэ. Сахалартан биллэр үгэһит, атын үгэһит диэххэ. Бэйэм ол үгэлэрин аахпытым. Вот, ол мин санаабар сөптөөх хоруй д. Үгэ. Үгэ. Нарияны сөбүлэһэҕин да? Сөбүлэһэбин үгэ. Оччотугар эһэ анаата күн дьирибинэ үгэ жанрга хоруйар этэ диэн да. Үгэ диэн тугуй оҕолор? Үгэ Нуучча буларый? Нуучча тылыттан басня болар бу. Басня, да. Молодецтар. Отон нуучча литературатыгар биллэр басня хуруйааччы кимий? Иван Крылов. Молодец. Иван Крылов. Дьэ үчүгэй. Чахчы дьэ үчүгэй оҕолор кытта олох оонньууларыбын хата бэйэм устунан сүргэм көтөҕүллэн бараа гынным наһаа үчүгэй. Хэпчонон көрүөххэйиҥ үгэ диэтилэр. Күн дьирибинэ ханнык жанрга суруйар этэй? Молодецтар, үчүгэй. Сөп. Чоттон билигин кыратык оттон кэпсэтэ түһүөххэйиҥ. Хөп окудуоттан бу республикатааҕы лицей-интернат тон халайааччыта Иван Иванович Шамаев буолар. Бұны уопсайа лицейге қас оҕо үөрэнэрий? 400. 400 оҕо. 400 да? Ты. Онуттан республика бары муннуктартан талааннаах оҕолор кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Оннук бу. Наһаа үчүгэй. Интернакка хорохтор олороллор. Сөп. Чэ, уонна дьоллоох оҕолор. Холобур, онно оҕо эрэ үөрэнээччи ахсын барыларын ылбаттар, элбэх тургутууну ааһаллар. Сөп, оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ үгэс курдук кылгас угуйукка барабыт, тохтобулга. Ол кэннэ хайаан да оонньуубутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өркөн өй билиини тургутар оонньууга республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччилэрэ кытта олороллор. Дьэ билигин кинилэргэ үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар киирэбит. Эп дьэрэ. Максим Кирович Амосов Намтан төрүттээх. Нама. Платон Ойуунускай Таатта улууһуттан, оттон Исидор Бараахап ханнык улуустан төрүттээҕий? Аны эһи баһаалыста сөптөөх хоруйетиҥ эрэ Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар. Арыычча уустук ыйытык. Мен санаабар Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Антон тохтоһон Тыта Уус Алдан буоларын тон саарбахтыбын. Мен хаҥалас эмиэ, Сунтаар эмиэ. Сунтаар буолтах. Үөһээ Бүлүү. Скорее, да, Үөһээ Бүлүүтэ тэнэ ааспыкка, атын ааспыкка буолла былырыын күрэххэ кыттыбытым. Ол күрэххэ буолаана кини аатынан обур күрэх буолбута Үөһээ Бүлүүнү кытта ситимнээх этэ. Ол иһин Үөһээ Бүлүү саныыбын. Тэн бэйэн тохтиһаныгын. Төмен эмиэ. Точно Уус Алдан мэҥэ буотах. Уонна Сунтаар эмиэ саарбахтыыбын. Скорее В Үөһээ Бүлүү. Сөп. Эһиэхэ кыттааччыларга санатыам этэ, эһиэхэ көмө баарын умнуман дии. Так. Туһанабыт Или Мэхэнээр үөһэ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү буолуо дии. Чэрэ? Үөһээ Бүлүү буолан. Онон эһиги бүтэһи хоруйгут? Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Ыллыбытча Үөһээ Бүлүүнү. Аты мин эһиэхэ Кырдык ханаппытым дьи, холобур көмө бар диэмин, туһаматыгыт бэйэҕит. Сөп. Ол кэннэ киһини буруйдуу сыдьаайаххытый дии. Суох дии. Хомойон хааллылар. Чэ, көрүөххэйиҥ. Саха автономиятын төрүттэспит биир саха чаҕылхай уола, саха саарына Исидор Никифорович Барахов хайа улуустан төрүттээҕий көрүөххэйиҥ. Маладьыастар, дьэ үчүгэй, үчүгэй. Эрэл бар. Олох маладьыастаатыгыт. Чахчы биһиги хахабыт дьонун биһиги киэн туттар чулукан уолаттарбытын эһи хайаан даҕаны инник билиэхтээххит. Вот, уонна бу эдэр көрөөччүлэргэ анаан кини хааскытын өссө төгүл биһи көрдөрдүбүт ити. Вот. Тэнийэн тураммыт салгыы барабыт. Эһиги көмөлөргүт бааллар. Молодецтар. Дьэрэ. Хайдары баҕар биһиэхэ ханатыам этэ күндү көрөөччүлэрбитигэр. Кыһыл көмүс мэтээли бу быйылгы телевизионный сезоҥҥа биир эрэ кыттааччы паар ылбыта. Ол курдук Тумарык диэн сериал артыыстара. Уонна бүттэ иккис паараны биһи олуһун диэн күүтэбит. Ону баҕар бүгүн оҕолорбут баҕар үөрдүөхтэрэ. Чэ, талгыы барыахха, наһаа эрдэ үөрүмүөххэ. Күөспүтүн били эрдэттэн өрүнүмэ дииллэр дьи күөскүн. Төрдүс ыйытыы. Отон уопсайынан эһиги лицейгит хайысхата ханныгый тугуй? Биһи онус гуманитарный класска үөрэнэбит. Гуманитарный класска. Онус гуманитарный класска. Ол гынан баран, оскуолабыт республиканскай лицей интернат бу уруккута РФМШ, РК буолар. Билигин буоллаҕына кини алта хайысхалаах физико-математическай, инженернай, политехническай, техническай, биолого-химическай уонна гуманитарнай. Аха, үчүгэй. Вот. Бары хайысхаҕа барытыгар. Чэ, маладьыастар. Чэ, чэ, маннык ыйытыа. Чэ, баҕар маны эһиэхэ сөптөөх оҕус ыйытыы буолуон сөп. Хэпчэрэ физикаҕа 1903 сыллаахха эбит уонна химияҕа 1911 сыллаахха Нобель бириэмийэтин ылбыт улуу учуонай дьахтары ааттааҥ. Дьэрэ варианнарбытын көрдөрөбүт. Софья Ковалевская, Мария Кюри Складовская, Екатерина Блинова, Джейн Адамс. Оо, ыарахан, ыарахан. Тын Мин санаабар, атын Мария Кюри Складовскаяны саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини физикаҕа сыһыаннааҕын өйдүүбүн. Холобур, били эрективность тугун үөрэппитэ. Били атом атомнары тохтору үөрэппитэ бу кэргэнин кытта. Онтукатын өйдүүбүн. Вот. А так бу атыттары өйдөбөппүн ээ. Джеймс Адамс, Екатерина Блинова. Кюри физикал ыларын чопчулуохха сөп, онтон химияҕа эмиэ да буолуон да сөп. Кини хайысхата туох бу? Радиоактивность или химияҕа эмиэ сыһыаннаах буолуо, физика эмиэ. Иккиэннэрин тылын сөбө дьигинэ. Так аттыттар билбэппин. Антан тохтяныгын? Чэйин кытта сөпсүһэм этэ. Олорон атыттары эмиэ соччу билбэтим. Күрис Колодовская эми санаабар. Тэтэн ол кини арыйбыт туга ол икки хайысха иккиэннэрэр сөп төбөһөр курдук санаабар. Кини нина ким да арыйа илик бу. Физика даана химиялаан. Блин, Күрис Колодовская. Дииртэ. Күмөҕүтүн туһаммаккыт? Суох. Пока Суох да. Чэ, онон биһиги оҕолорбут Мария Кюри Сколдовская диэтилэр. Кинилэр ханааларыгар бу учуонай дьахтар бүтүн икки Нобелевскай премия лауреата диэтилэр. Анан көрүөххэйин сөп ду сыыһа ду. Наһаа үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдэр. Физикаҕа уонна химияҕа дьэ икки дьэ бу салааҕа кини бириэмийэлэр. Сүрдээх батта дии. Ол гынан баран бэйэтэ кыгас олоҕу олорор. Ол иччэ мынык ыарыылаах, кутталлаах тугу Үөртэҕайы бириме. Вот. Иннигинэн тугун олоҕум биэрдэҕайы. Өйдөөх. Өйдөөх тустаахпыт. Вот. Те наһаа үчүгэй, молодец, Тимур Солдатов. Хөпчере, онон биһиги бу ыйытыыбытын олох туйгун сыанаҕа туттардыбыт диэххэ наада. Софья Ковалевская диэн миэ аатырбыт математик диҥэр. Урут өйдүүр биһи аҕаныттан эһэбиэскэ кэмҥэ дьэ математика кылааһыгар чахчы олох мэтириэттэрэ ыйанан турар буолаллар. Төһиэхэ да бааллар дуо? Биһиэхэ бааллар. Аха. Сөп, онуттан Оскуолабыт кыһабыт истиэнэлэригэр. Вот, Екатерина Блинова диэн эмиэ геофизик эбит. Джейн Адамс буоллаҕына, дьиҥэр кини эмиэ Нобель бириэмийэтин лауреата, ол гынан баран атын хайысхаҕа. Эптэ туохха буолбатах физика даҕаны, химия да буолбатах. Мин алҕаһаба буолпа кини туох премия мира диэҥҥэ. Онно ми атын туспа хайысхалар бааллар дьи. Сөп, чэчи курдук. Салгыы дьэ билигин биһиги бэһис ыйытыыбытыгар киирэбит. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына эһиги үрүҥ көмүс мэтээлилээҕит. Чээрэ кытаатыҥ. Дьэ маны мин анаабар таайыаххыт яаныыбын. Өскөтө Мария Кюри Складовская таайбыт буоллаххына. Күнтэн саамай чугас сытар планетаны ааттааҥ. Тоҕо бу кэннин диэки тэбиллэн хаалбыт. Чэ буолун Марс, Сир, Плутон, Меркурий. Күнтэн саамай чугас сытар планета. Оттон Меркурий, Меркурий, астрономия үөрэтэххэ Меркурий, Венера, Сир, Марс уонна салгыы араас планеталар. Меркурий диэхэ? Меркурий. Төтөнө Марс сир кэнниттэн, сирбит Венера кэнниттэн, ото Плутониян олус ыраах планета, тохсус хахыс планета. Ну, дьигинэ кыра, кыра соҕус планета буолан планета да аахпаттар. Вот. Ол Меркурий. Сөп, онон Меркурий диэни ыллыбыт уонна сөптөөх хоруй көрүөххэйим. Сөп сыыһа дуу. Эҕэрдэ дьэ олох эбиккэ аастыгыт оҕолор. Чэ, үрүҥ көмүс мэтээли ылбыккынан эҕэрдэ наһаа үчүгэй. Чахчы күнтэн саамай чугас сытар Меркурий. Ити Тимур сөпкө этэр, онтон Венера диэн эмиэ сөпкө этэҕин. Венера кэннэ биллэн турар биһиги олорор планетабыт Сир кэлэр, онтон Марс кэлэр диэн сөпкө этэҕин, төрдүс онтон Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, уонна хаамай ыраах Плутон сытар. Хаамай кыра диэтин да, сөп дьэ астрономияҕа эмиэ олоҕо үчүгэй эбиккит ээ оҕолор маладьыастар инники тураммыт үөрэн-көтөн тураммыт биһиги саамай уустук ыйытыктарбытыгар кыһыл көмүс мэтээлгэ дьэрэ ыйытыктарга онон кытаатын хаамай үчүгэйэ дьэ үөрүүлээҕэ диэн биһиги оҕолорбут икки көмөлөрө билигин даҕаны туттуллубакка сылдьар онон эрэлбит улахан кытаатыҥ тэп дьэрэ Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Бу уопсайынан кыһыл көмүс мэтээлгэ хайдаҕай диэ. Ыйытыктара уустук буолаллар, уонна уопсайынан туох манна холобур логика иин улахан хуох буолааччы. Эн билэҕин эбэтэр хуох диэбит курдук. Сөп да. Чэрэ Ханнык кыыл зоология үөрэммиккит үчүгэйдик? Биологияҕа? Отон үөрэппит. Да, чэ, көрүөхпүт эрэ. Хайдах үөрэммиккитин. Ханнык кыыл кычыгылаттахха күлэрий? Киһи курдук күлэр эбит. Броненосец, ленивец, саһыл, крыса. Оо. Ленивец, крыса, броненосец диye. Дьэ ханатабыт, дьэ кыһыл көмүскэ барахсан эһиги туоххутун туһаныаххытын сөп кэмилэргитин. Оо, крыса. Атын крысаны кычыклатахха наһаа киһи курдук күлбүтүн Ким бир кутуйах курдук буйа. Атын Отон киһи курдук үкчү бу мин күлэрим курдук буолбата. Ол күлэр. А, күлэр диye. Көннөрү күлэр. О киһи курдук ха-ха-ха-ха индиэбэт это биллэр рэп индиэбэт. Огемато бир бэйэтин тугунан күлэр диэн этэллэр. Эмоцияланар эбит. Маннык кычыкылаттаххана. Оо. Чаҕа. Эн тохтян эм билэҕин. Ленивец ду сахал ду. Эбэтэр. Эм ханавар аха ленивец эбэтэр сахал. Тоҕор сахал кытын аха ситимниин. Так. Көмөлөөхөтүн умнумаҥ. Кэмэйэ. Хайыбыт. Туһанабыт да. Арыча ахары сарбахтан эрэ. Сера ханны көмөнү ларгын ағаты? Аңарын аңар аңар даңар ыллаха. Биэһэн биэһэн диэни да. Сөпдери биэһэн биэһэн диэни ылабыт күндү күрәширбит. Уонна дьэ билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Күндү күрэширбит көрүөх бэтэрэ өттүгэр угуйук бириэмэтэ ааһа оҕуста, онуттан биһиги оҕолорбутун кытта салгыы оонньуубут. Кинилэр угуйукка барыах эрэ иннинэ көмө ылбыттара, бастакы көмөлөрүн туһанан эрэллэр. Онон дьэрэ биэһэн биэһэн диэн туһаннылар. Онон ханнык кыыл кычыгылаттаха күлэрий диэн ыйытыыга икки сыыһа хоруйу бука баһаалыста көмпүүтэрбит туоратан кэбис. Ленивец хаалла уонна крыса хаалла. Ленивец буолла. Ленивец буолла. Сахалына ленивец диэн сарбаҕалаабыппыт дии. Сабаҕалаабыппыт. Ычча ленивец Ленивец буолла да. Крыса атын кутуйах кыыл буолар. Крыса көлөрүн өйдөөбөппүн. Олох өйдөөбөппүн. Ленивец диэхэ да. Ата ленивец ханна күлбүтүн истибиккити оҕолор. Эһи уопсан ленивец хайдах кыылый? Ленивец диэн бу туохха Латын Америкатыгар олорор кыыл буойа. Вот. Оны кини бэйэтэ дааны эбэһэнэ курдук бытта. Оны кини тоҕо ленивец сиэн аттаммытый? Ленивец да. Отон аатыттан көрдөххө сүрэҕэлдьи. Бэйэтэ бытааннык хамсыыр. Бытааннык хамсыыр да. Оны бытааннык хамсыыр уонна күлэр дии саныырта оҕолор. А так кычтааны. Бытааннык хамсыырын. Уста маннык ууллаҥныы сылдьар уонна өссө күлэр да киһи кичигылаттахха энааты. А кычтааны. Өссө биир көмөҕүт баар. Көмөҕүтүн бардым. Харыстаан, харыстаан кэлбит көмөҕүтүн бардын, биир вопроска бардын, барытын кибиһин була. Аа, сөпчөрө? Оо, тахта. Хын, крыс күлэр да буолта. Ата кычыкаланар диэтэххэ. Ата кычыкаланар буолу. Но күлэ. Оо. Чере? Тимур. Хайыгыты чона эппиэккитин уларытаҕыт бэтэр ленивиһинэн хаалар ду ылабыт ду. Ленивец болдун да. Хайыбыт Эбэтэр бүтэһик көмөҕүтүн се туһанаҕыт ду. Бүтэһик көмөҕүтүн эмиэ туһаныаххытын сөп. Бүтэһикпитин туһанабыт. Ари сыһа хаалыахпыт дьэ. Дьэ. Чере, ону хайыгытый? Туһанабыт да. Халгыы барар курдук. Туһаныахха. Чэ туһаныахха, онно линьиэххэ. Туһаныахха диэ. Чэ ыллым. Ол гынан баран өйдөөн кэбиһин оҕолор. Ыытааччы арааһынай ыытааччы. Хэп мин холобур эһигини хоруйан түргэн хостук туран барагытыр эмиэ баарыаппын сөп. Тоҕо атын хамаандалар күүтэн олоролорун билэҕит батта. Биһиги бириэмэбит наһаа өр буолла. Эһини кытта мин наһаа өр олордум. Хэпта. Олин хоруйан эмиэ инник буккуйан кэбиэхпин сөп. Төбөҕөтүн хэпта. Сөп ол гынан баран биһиги ыллыбыт эһиги көмөҕөтүн. Бүттэ эһиги көмөҕөт аны бүттэ. Хэпта. Онон тирэх көмө диэни ыллыбыт. Ол гынан эһи ханаат ханныкка ытары этиҥ эрэ. Ленивец. Чэ ленивецкытын эси төгүл дьэрэ ылабыт уонна дьэ билин көрүөхпүт эһигини дьэ ыытааччы буккуйа сатаабыт эбит дуу эбэтэр көмөлөһө сатаабыт эбит дуу диэн оттон өскөтө билигин сөпкө эппиэттээбит булахана хаарын үчүгэй көмөҕүт барыта таах хайтайга хаалар эп да ото оонньуу диэн оннук оонньуу толук биэрэбит бач сөп чэ онон көрүөххэ сөп ту сыыһа ду Хоттору сыспыппыттар. Крыса. Крысабыт дьэ туохтуур эбит, күлэр эбит. Күлэр да. Ага. Ото кутуйаҕы кутуйаҕы көрбүтүм. Ото тоҕора Кутуйах күлэрин туһунан ханна да суох. Кырыыса туһунан элбэх литература оһоруллубут эбит. Баар. Ону эһиги өйдөөх олор өссө хасыһан көрөөрүҥ эрэ. Оту бу ленивецки бараҥы иккиэн да бараҥы кычылатан көрөн би күлүө хуоҕа. Онон дьэрэ халгы хаам үчүгэй диэн халгы баргыт. Хепте. Уонна көмөҕөт бүттэ. Аны билин ытаан да ыллаан олох бүтэҕит. Хепте. Сыстыгыт даҕаны бараҕыт. Чэ, онон биһиги халгы икки сыйтыбыта киирэбит. Чэрэ, эмиэ история сыһыннаах. Тутанхамон фараон истибиккит? Истэн. Дьэрэ, кини кынчаала туохтан оҥоһуллубутай? Платина, гранит, баобаб, метеорит. О. Гранит, баобаб, ана метеорит те. Тутанхамон фараон. Тутанхамон фараон дьэ бу өлүгүн булан ылаллар. Онуоха кини аттыгар кынчаала баар этэ. Дьэ ол кынчаал туох материалтан оҥоһуллубут эбитий? Былыргы киипиттэр. Чэрэ. Оттон граниттен таас бойы. Наһаа кынчалга хайаҕата ини. Метеориттен, ну, бу сэдэх көстүү бойы. Сэдэх хаттан булуохтарын хөбү ол. Арыча сэдэх булуон. Ата баобаб тем мас. Ана платина. Платина тухары сыаналаах сир баайын истибитим. Металл булар дуу? Или көмүс курдукту? Көмүс курдук буолуо да? Баар. Баобаб диэтэххэ, баобаб диэн мас бытта. Тутанхамоҥҥа тоҕо Тутанхамоҥҥа мас тоҕо ытык быдан сыаналаах көмүс ордук буолуо да? Сыаналаах. Сир баайа. Платина Платина буолуо да? Платина буолуо да? Аны кынчаалга быдан барсар буолуо. Материалынан. Аһынаабырым. Сөп. Дьэрэ оҕолор иһи онон дьэ туох дьаһанаа кэллигитий? Платина ехала. Платина. Тутанхамон фараон кынчаала туохтан оҥоһуллубутуй? Платина, гранит, баобаб, метеорит. Платина. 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 Сүөһэ бүтэһиктээх пиэккит. Аха, бүтэһиктээх. Тоҕо баобаб буолбатай? Отон мас диэн. Мас диэн да. Отон мастан кынчаал оҥорботохторо буолуо да? Отон Оҥорбуттара А так буолуо бу даҕаны тугун этэл платина. бу именно бу тимирин этэ этэр дуу эбэтэр бу тутаҕын эми этэр. Тохтон оҥоһуллубута. Баобаб. Аны эппэтэхтэр диэ тутааҕы иһиннэ. Платинын тимир курдук буолуо да эбэтэр тохор көмүс курдук. Платина диэбит Чэрэ, чэрэ. Платина. Эһиги ханныгы тохтоотуй чоҕуна? Платина. Платина. Сөп, сөп. Платина диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Биһиги оҕолорбут сөпкө эппиэтэллэр дуу, сыыһа дуу. Тутанхамон фараон кынчаала туохтан оҥоһуллубутай? Сөптөөх хоруй көрүөххэйиҥ. Тутанхамон кини фараон өскө билэр буоллаххытына, кини оҕо тэбии. Вот. Онон буллаҕына метеорит. Метеориттан барытын оҥорбуттар. Эптэ. Оччоох хайдах булбуттар уолу? Метеорит. Сэдэх сэдэх топпуттар. Дьэ, ону ханнык эрэ метеорит түспүтэ буолуо, ол тугуттан материалыттан отон оҥорбуттара буолуо. Биһиэхэ манна Россияҕа метеорит түспүтэ бэтте. Челябинск. Челябинскайга. Вот, эптэ. Ол аата холобур кинилэр эрдэҕинэ эмиэ уруккаттан эмиэ түһэр былахтара дии. Халлаан эттигиттэн. Эптэ. Халлаантан эттиктэр. Хөп. Чэ, онон чэ өйдөөн кэбиһин Тутанхамон фараоммут кынчаала метеориттан эбит. Эптэ. Чэ, инде дин турам биһиги оҕолорбутугар баһаалыста дебеттах. чугаһаан баһаалыста ол курдук Нарьяна Петрова эп уонна аха Тимур Солдатов диэтибитчи. Сөптер баһаалыста биһиги Нарьянаға үрүн көмүс металл ылдыгыт оҕолор хепте. Ол үчүгэй. Тере о маннык кытаат молодец хепте аха. Уонна эһиэхэ же Данил Макеев Кыргыз толоонугар көрсүһүү диэн бу хаҥа кинигени айар кинигэ кыһырыа тахсыбытын эһиэхэ бэлэх уунабыт. Уонна кинигени ааҕыҥ, хахабыт историятын шөдик билиҥ. Өссө кэлээрин диэн мин эһигини ыҥыра хаалабын. Эппэ. Кытаатын оҕолоргутугар олох эҕэрдэтэ тириэрдин биир биһиэхэ бу республикатааҕы лицей интернаттан онус класс үөрэнээччилэрэ Нарьяна Петрова, Ньурбаттан төрүттээх уонна Тимур Солдатов Амматтан төрүттээх үчүгэйкээн оҕолор кэлэннэр бүгүн үрүҥ көмүс мэтээли бэккэ ылан бардылар. Хэп тоната үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабын, кытаатыҥ, өссө да бу студияҕа көрсүөхпүт диэн мин холобур олуһун кэллэххитинэ үөрүөм этэ. Кытаатын эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, махтал. Аха, баҕастатаарабын. Онон дьэ чахчы биһиги бу эдэр оҕолор элбэҕи билэллэриттэн наһаа үөрдүбүт. Оту билигин дьэ этэбит бар оттон этэргэ дьэ билиҥҥи оҕолор тугу да билбэттэр, аахпаттар диэн онтукайбыт олох оннук буолбатах эбит наһаа үчүгэй. Биһигинээҕэр эрэ элбэҕи билэллэр эбит. Сөпчэ олох мин олох дуоһуйууну ыллым чахчы эптэ бу оҕолоруттан. Онон дьэ биһиннеген тураммыт иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт доҕоттор. Сөп, пожалуйста, киириҥ. Үтүө киэһэ булуохтун. Биһиэхэ дьэрэ кытта кэллилэр Кристина Буслаева, культура үлэһитэ идэлээх, уонна Лена Константинова, библиотекарь. Аха, сөп, уонна Бүлүү чочутуттан төрүттээхтэр эдьиийдии балыс диэбиттэр. Оннук. Наһаа үчүгэй. Дии. Онон дьэ ким кыттыарга сайаапка биэрбитэй? Аха, бастакынан үтүө киһинэн Георгий, Үтүө киһинэн. Аха, үтүө киһинэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онуттан чуолаан бүлүүлэргэ, чочуларга уонна кыадандаларга эҕэрдэбитин, итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Алыс үчүгэй. Чуола кыттарга мин. Эн, аха, сөп, Кристина. Наһаа үчүгэй. Чөтөн билигин биһиги өссө сиһилии сүөдү билсиһиэхпит. Оттон онуохайга эрэ биһиги эмиэ кылгас угуйукка барабыт. Ол эбэтэр рекламаҕа тохтобул. Ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги эрэллээх күрэсчилэрбит билэр булуохтааххыт өркөн өй бириэмэтигэр биһиги үстэ төхтөрүйэн дьэ бу тохтобулга барарбытын. Онон ыраахты бүтэһик тохтобул буолла. Онуттан дьэ салгыы биһиги олох налыччы биэрии бүтүө диэри дьэ билигин халгыы киирсэбит. Онон биһиэхэ санатабыт эдьиийдии балыс кэллилэр. Ол курдук Бүлүүттэн төрүттээхпит диэтилэр Кристина Буслаева уонна Лена Константинова. Кэрэ кыргыттар эһиги оччотугар аймахтыыларгыт. Онотон бииргит культура үлэһитэбит, бииргит библиотекарь. Онтон эмиэ эрэлбит улахан эбит оччотугар. Библиотекарь диэт элбэх кинигэни билэрэ буолуду хайдах. Оннук биһи ийэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Аха. Э, Аҕыс аҕыс бииргэ төрөөбүттэртэн. Сөп, сөп. Сөпче, оонньуубутун саҕалыаххайыҥ, онон чэ бастакы ыйытыкпыт бронза мэтээл диэн чэпчэки ыйытыылар, онтон үрүҥ көмүс диэн орто уонна кыһыл көмүс диэн уустук ыйытыылар. Сөп. Чэ, Кристина өркөн өйү көрөр эбиккин, онтон Лена көрөөччүн дуһуохту? Көрөөччүбүн мин. Чэ, чоно иһин удамаҕалатаҕын оонньуу быраабылатын. Сөп, уонна икки көмө бар. Биэһэн, биэһэн уонна тирэх көмө диэн. Сөпчэ, онон оонньуубутун саҕалыыбыт бронза мэтээл бастакы ыйытыга. Саха остуоруйатыгар таал-таал диэн кимий? Оҕо, эр киһи, дьахтар, эмээхсин. Саха остуоруйатыгын оттон оҕоһут дьон элбэхтээх буппут. Оното оҕо уһуйааныгар эмиэ сылдьан кэллэхпит де. Аха, кэпсээн кэпсээн бу остуоруйаны истэн кэлбиппит. Таал-таал диэн отун эмээхсин. Эмээхсин. Таал-таал эмээхсин. Таал-таал эмээхсин. Таал-таал эмээхсин диye. Сөп. Ото бу история ис хоһоонун бэйэҕит туохчуну хайдах өйдөөбүккүтүй? Кини холобур дьэ халтарыйан охтон түһэн баран тура хатыыр, көмө көрдүүр, көмө көрдүүр. Кэлин тиһэҕэр күүстээх ким буоллай? Остуоруйа түмүгэр араһа мин сыыстарбак лаппына киһи буолар ити. Аа, хепта. Вот. Чепче инне диэн турамыт биһиги уопсанан билиҥҥи бу эдэр оҕолор биһиги саха историятын олох умнан эрэллэр диэн эссе түгүл анатабын сөп. Ону үчүгэйдик история диэн оттон былыр-былыргыттан бу норуот туга буллаҕа дьэ. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дьэ кэлбит баайа, муудараһа бат дии. Чэпчэри икки сыйдыга киирэбит. Чэр арба биһиги эмээхсин диэни ыллыбыт уонна баһаалса сөптөөх хоруй көрүөххэйиҥ. Сөп эмээхсин наһаа үчүгэй. Сөп. Сөп дьэ биһи халгы икки сыйдыка киирэбит. Балалайка хас струналааҕый? Балалайка диэн инструмент хас струналааҕый? 2, 3, 4, 6. Так, ыарахан. Балалайка диэ. Балалайка. Араска төрт болу. Ох. Б үс болуохтаах. Уэ. Үс струналаах. Сэрэ. Тохторо чабыланы ахыйахха. Тоҕо не диһанатын? Ну, тон пом өйдүүбүн тугун хайдах. Хайдаҕын өйдүүбүн просто. Балалайка. Ага. Мин төрт диһанабыт. Ох, үс. Точно үс. Точно үс, да? Көмөлөөххүт. Көмөлөөхпүт. Эһиги ханаат хайдыһар буоллаҕына көмө туһаныаххытын сөп. Эбэтэр олох кимҥит хайаҕыт эрэ олох бигэ эрэллээх дуу? Бигэ эрэллээх. Хоруйугар. Да, үс түһэн. Көмө ылабыт дуо? Мин төрт түһэним. Билин биһон биһон улахана үс уонна төрт варианттар кэлиэхтэр. Да. Онтон төһө быранаҕын диye. Да, онтон Үс диye. Чэ үс диэн көрөх. То бар сыыһа булу диye. Ой. Чоҕуна. Ылыахха. Тугулаҕа Биһон биһон. Биһон да биһон ылыахха. Отуну Лена этте дии билин үс хаалыны төрт хаалы дии. Очо туха. Лена истиэххэ. Манна дьиэлиибит. Ой. Оня төртө бар дьиэ бар хеп кетер болу кеде. Үс диэххэ. Чэ. Чэ үс диэххэ. Үс сиэбит. Үс сиэти ыллыбыт чэ. Лена толох иннин биэрбэт үссен болорор. Кристината боллаҕына оттола дьэ хараан быһынан баран аха дьэ Ленатыгар аха хайдар чэ эрэннэ быһылаах оган баран дьэ көрүөххайын аха Лена дьэ төһө хепке Лена бэйэн музыкант буотаххын батта Ох. Уонна бэйэн ола үссен болороҕун да Аха, үстен баран олороҕун. Дьэ ола дьаха рискованный киһи Чэ көрүөххайын сөптү сыыһады. Билбэт эбиппин, чээнэтэх. Балалайка, ага, били нуучча народный инструменты, омос көтөкө борустой инструмент, кыдык бары хуоға үс эрэ срунала, оны быһыыта ми хадыр үс муннук курдуктаахчы хайдары. Лена хепке олох көрбүккүн эппиккин. Онон болар же огынан баран же музыката оонньоон бардахтарынан хачу болаачы. Мен холобур балалайка тыһын холуун сөбүлүүбүн. Хепта. Чере хуота мынык туга бытааны чүө болаачы. Блин, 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 инне мубатах. Эти аллы бугу чүө болды туга бутда. Хепта. Вот, че, онон үс сен сепке болла. Хамы главное сүрүнэ эһиги көмөҕүт бар. Те чүгэй. Үһүс ыйытыга. Аха, пожалуйста. Чурапчы улууһун ааттаппыт маһы яра ааттаан эрэ ханнык мас Чурапчы улууһун аатырдыбытай? Яра Бүлүү кыргыттарыны билэллэр дуһуохтула. Тиит, бэс, тэтиҥ, хатыҥ. Бэс биһиэнэ бүлүүлэр кэннэрэ. Оттон Чурапчы хатыҥынан биллэр, хатыҥнардаах, чараҥнардаах улууһунан биллэр, Томтордоох Чурапчым диэн ааттыыллар. Онуттан биллэр ырыһыппыт Анастасия Готовцева. Чараҥ вальса диэн ырыаны толорор. Онон хатыҥ. Хатыҥ диэн. Лена сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин. Сөп. Чонон хатыҥ диэтилэр. Чурапчы улууһун ааттаппыт мас хатыҥ. Көрүөххэйин. Ура! Ура! Дьолсүйдээх сөптөөх хоруй буолла. Аатын өссө бэйэлэрин олох хаамай хөбүлүүр ылара хатыҥнардаах, чараҥнардаах, хампа солколаастардаах, диэн чыралаахтар. Ол мин дойдум Чурапчым диэн. Уонна кинилэр былаахтарыгар мин алҕаһаба булаппына хатыҥ тибиттэҕалаах. Хатыҥ сибирдэ. Вот сөпкө эттигит. Сөп дьэ үчүгэй. Отон Лена уонна Кристина ким эһигиттэн эдьиий балыһый? Мин эдьиийбин. Эн эдьиийгин, эн балыскын. Сөп. Чэрэ, онтон эдьиийдии балыс сиэн өссө хахалар тыннык туохтук хайдах ааттыылларый? Эдьиий диэн атыннык туох дииллэрий? Айсыбедах кытта. Аҕастыы балыстыы Аҕастыы балыстыы. Хэп. Чэрэ, төрдүс идея киирэбит. Кыайыы болуоссатыгар баар Кыайыы күнэ чугаһаата дии. Онно наһаа үчүгэй бар. Кыайыы болуоссатыгар бар Дьокуускай куоракка. Мемориальный комплекс пааматынньыгар хараххытыгар көрдүгүт? Көрө. Аха. Онно ким обраһа ойууламмытый? Ньургун Боотур, Тыгын Дархан, Уот Субрусскай, Манчаары. Так, Кыайыы болуссата, Дьокуускай, сөп. Дыгын Дархан буолбатах. Аттаах киһи. Уот Субурускай буолбатах. Аха. Таттаах киһи көтөтөн аҕай. Турар. Аха. Бу хибилигин ылла да көтүөх курдук. Дьэрэ. Аха. Так, мандык туга бэргэһэлээх Ньургун Боотур быһылаах. Инньэ диһаным. Мин Манчаары диһаным. Лена Манчаары диэтэ, Кристина Ньургун Боотур. Ньургун Боотур диир. Себепчэрэ, онуттан биир санаа кэлиҥ эрэ кыргыттар. Тоҕо Манчаары диэтиҥ? Мин саныахпар ити олоҥхо дии, холобура. Ньургун Боотур уоннатан кыайыыны кытта хэбэстээх буоллаҕа дии. Эп акка үөһэ олорон кыайыы туга эппиккэ дылы кыайыы уонна Ньургун Боотур. Мин Ньургун Боотур диэн. Ануха Лена. Сарбаҕалыыбын. Хайдар манчаары курдук саныыбын. Просто маннык урут оннук информацияны оннук оннук истибит курдукпун. Хомэ олох харахпар бар. Ман туох Ньургун Боотур диэн. Көмөнү ылыха. О мин олох эрэллээхпин Ньургун Боотур. Хайыбыты Лена чоон. Көмөнү ылыха. Ох, Ньургун Боотур. Точно. Билин бараалыхпыт. Ох, барбаппыт. Хайыбыты ча балтыбытын истэбит дуо? Мен балалайка истибитим эйигин үстен. Аха, аны быһырыга миин истиэххэ. Ньургун Боотур. Чэ, билбэтим мин оттолох Ленаны кэтэһэн олоробун кини туох чири хөбүлэһэр ду балтын кытта бэтэр бэй хайдахын биир атын быһаарыныны ылынар Ньургун Боотур. О Ньургун Боотур диһаным мин. Көмөнү хаалларыкка. Харахпар бар. Ньургун Боотур. Кини хараҕар баар үһү. Били мен эппитим курдук да, мен эми маннык. Аа, кыдьыктаан. Балалайкын биле харахпар бар Балалайкын харахпар бар дии. Оннук же. Чэ, чоно хайыбытый? Ылыахха. Ылыахха да. Чэ. Ыллыбыт. Ол аты биһи көмөнү ыллы. Э, тугу ыллыбыт? Хоруйгутун ылабыт. Ньургун Боотур. Ыллыбыт чэ, Лена. Аха. Чалыахха. Чалыахха диэтэ. Баһалыста, биһиги ыллыбыт. Биһиэхэ өйдөөн кэбиһин. Биһиги өркүн өй оонньуубутугар бастакы ыйытыыттан барбыттар кытта бааллар. Оонньуу ата оонньуу. Оттон оннук дьи, онон интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Ол гынан баран, чэ, баһаалыста көрүөххэ сөптөөх хоруйу. Кыайыы болуоссатыгар баар Дьокуускай куоракка мемориальнай комплекс пааматынньыгар аттаах киһи бар диэн кыргыттар хөпкө этэллэр. Ол дьэ чуолкайа ким обраһа ойууламмытый? Ньургун Боотур, Тыгын Дархан, Уот Субуруускай, Манчаары. Кыргыттар Ньургун Боотур диэтилэр. Көрүөххэ. Ура! Наһаа үчүгэй, эһэттэ, молодецтар. Ата харахпар көстө. Бу. Бу диэн көрдүбүт эрэ дьэрэ Лена, көрдүн да бу Ньургун Боотур диэн Ньургун көтүтэн эрэ. Сылаан мен бу аттыгар олоробун. Эси бу аттыгар олороҕун оны. Күн аайы көрөбүн. Олох олоҥхо бухатыыра дии. Ньургун Боотур. Кыайыы болоссата оннаттан кыайыылаах Ньургун Боотур. Сөпкө этте холобур Кристина ол курдук чахчы бу олоҥхо диэн бу аха куһаҕан санааны кыайыы диэн, өстөөҕү кыайыы диэн Ньургун Боотур буолар. Оттон Манчаары кини була баайдары кыайбыт киһи буолар. Хэп да, хэп да. Бу классовай туох буолла Батталы, утары охсустаҕа Хэп да дьадыҥалар көмүскэспит киһи национальный герой буолайы. Оттон Ньургун Боотур кини бычахчы улахан өстөөҕү кыайбыт диэн, фашизмы кыайбыт диэн. Онон Ньургун Боотур. Оннук. Наһаа үчүгэй, молодецтар. Чэрэ, иннигин тураммыт дьэрэ халгыы баран иһэбит. Биһи ханнык ыйытыка киирдибитий? Бэһис ыйытыга киирдибит эмиэ бронза. Эмиэ арааһата кыайыы күнүгэр сыһыаннаах ыйытыы эбитэ дуу? Көрүөххэ эрэ баһаалыста. Бу байыаннардартан хайалара генералиссимус ааттааҕый? Георгий Жуков, Константин Рокоссовскай, Семен Буденный, Иосиф Сталин. Маны сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээли үөрэ-көтө биэрэбин. Мин санаабар Иосиф Сталин, генералиссимус. Маршал Жуков, маршал Буденный, маршал Рокоссовскай. Онтон генералиссимус Иосиф Сталин диэн Аны Кристина хараҕар туох ким көстөрүй? Харахпар Иосиф Сталин көстөр. Ага. Иосиф Виссарионович. Көстөрүн көстөр. Ол гынан баран туох чопчу тоҕо не диэтиҥ Иосиф Сталин олох чокка чокка эрэнэҕин? Да. Тоҕо Жуков буолбатаҕай холобур? Вот Жуков маршал дедим да. Маршал Жуков, марш, Буденный маршал, Рокоссовский маршал. Генералиссимус диэн Оттон холобур хайаан да ол маршалар буолбата диэн эмиэ буолбата воеводалар диэн бары буолбуттар эти. Генералиссимус. Принцтэр кытары буолбуттар генералиссимус да. Опсанан генералиссимус диэн бу аан дойду үрдүнэн баар улахан хаамай үрдүк аат. Аат, да. Вот. Чэрэ? Хаам үрдүк боллааны Иосиф Сталин Самый Иосиф Сталин диэхэ. Чэрэ, оны Кристина хайыны Кристина? Хайдара амманды бу вопрос кэлбитигэр Сталин өссүөнү көстөн ылла. Ага. Онтон? Онтон? Суралылан барда да? Сураллыбат, хайдара бар туман быынан көстөр. Иосиф Виссарионович Сталин. Сталин, точно? Да, точно, генералиссимус. Чэ, оча ылабыт. Ой. Көмө ин туһамаппыт, ылабыт Лена. Лена бэйэтэ хайдара эрэлэ хуох быһалаан. Хуох, мин эрэллээхпин генералиссимус диэн. Чэ, ыллыбыт. Кристина киһигэ хараан кэлмэт. Мин олох манна тугу да билбэт. Диэн баран олоруом буолла. Купус кураанан ыпырааһынан көрөн бараммын. Ой, ой, ой. Чалыахха. Иосиф Сталин. Иосиф Сталин генералиссимус сяхны. Быһырыга Ленан истэбит. Алла уочарынан да аныска да. Сепчере Баһалса биһиги кыттаачыларбыт Иосиф Сталин диэтилэр. Генералиссимус диэн кини бу халайааччы ки хадда бэйэтигэр маннык кыайыныттан ким аҕалбытай биһиэхэ? Ким Кыһыл болуоссакка парады халайан киирбитэй? Сөпчэ биһиги хоруйгутун ылыбыт Иосиф Сталин диэн. Лена. Ыллыбыт дьэ, эптэ. Эн олох тимир курдук көрөм олороҕун олох. Иннигин биэрбэккин эбит олох. Чэ, баһаалыста компьютербит Иосиф Сталин диэн сөп тусыыһа дуо? Ура! Сөп, наһаа үчүгэй. Оттон 1945 сыллаахха Кремльгэ бу Кыһыл болуосакка биллэн турар парады маҕан аттаах Жуков, маршал Жуков киирбитэ. Эптон. Сөп. Өсө мин эһини буккуйа сатаан этэр буоллаҕын дии. Дьиҥэр буоллаҕына Иосиф Виссарионович Сталин генералиссимус ааттаах званиелаах. Өптө. Маннык буоллаҕына Россияҕа оттон аҕыйах киһиэхэ баар. Бу холобур воевода Алексей Шеиҥҥа баар эбит, князь Александр Меньшиковка баар эбит. Ол гынан баран тоҕо бу кини тугун былдьаан ылбыттар. Принц Антон Ульрих Брауншвейский диэн киһи баар эбит. Онтон эмиэ былдьаан ылбыттар аатын уонна саамай оттон генералиссимус биллэн турар граф Алекс полковоец Александр Суворов уонна Сталин. Эпта. Вот. Вот. Сөп, онон дьэ хаамы үрдүкү аат диэн хөпкө этэҕит, киниттэн маршаллары халайдаҕыт генералиссимус. Эпта. Чэ, бронза медали ылбыкынан кыргыттар. Ура! Эпта. Хоба! Толох бэйэм тута билинэбин, быһырыыга бронза медаль наһаа чэпчэкэйэ оҕойтылыттар. Онду курдук. Бэккэ астыгыт. Ди. Чэ, инни диэн тураммыт, үөрэн көтөн тураммыт, үрүҥ көмүс медальга киирэбит. Дара. Бастакы ыйытыы. Ой. Саха народнай артыыһа Аркадий Алексеев туох үөрэхтээҕий? Саха народнай артыыһа. Сэпчэрэ Аркадий Михайлович. Кини үөрэҕин иһитиэхтээххит. Дирижер, режиссер, тренер, инженер. Кини спортсмен диэн билэбин мин. Онон тренер буолуохтаах. Саха народнай артыыһа. Аха билэбин артыыһа, мелодия, мелодист. Олус элбэх ырыа ааптара. Так, Аркадий Михайлович Алексеев, онтон саха киһитэ бары билэр буоллахпыт дии, ытыктыыр киһибит Мэҥэ Хаҥалас Лоҥтукатыттан төрүттээх быһыылаах дии. Аха, Мэҥэ Хаҥалас. Бэйэтэ тону айылҕаттан спортсмен, сүүрүк. Араас мэхэнэхпэр тренер буолбатаҕа буолуо дии саныыбын. Хайдах эбитэ дуу? Дирижер буолбаттах. Инженер. Тохтор кини буоллаҕына ти Тугу бүтэрбитэ кини? Кини буоллаҕына ти ырыата ити ырыа яаһына ди ырыа яаһына ин олох хадара атын тугутта туохтаах буолуо Режиссер, режиссер это культураҕа үөрэммит буолар да. Инженер техническай, тренер физкультурнайга үөрэммит буолар, дирижер музыкальнайга. Тренер. Отон бастаан спортсмен курдук биллибит буолахта. Спорт эдэр сылдьан сүүрэр. Сүүрэр. Кини элбэх үөрэҕэ хуо биир үөрэхтээх. Тренер буолла чот. О тренер тренер эбитэ буоллар оҕолор иитэн таһаарбыт чаттардаан буолун эбитэ буолуо бу. Режиссерун истибэтэҕим. Инженерин истибит. Тренер. Тренер. Көмө ылабыт да. Ылыахача. Сөбдері ханнык көмөнү ылаҕатый? Биэһин. Биэһин, биэһин да биэһин. Сөбдөнөн баһалса компьютербит иһиттиҥ, биһиги кыттааччыларбыт көмөҕө наадыйдылар. Баһалса икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Саха народнай артыыһа Аркадий Алексеев туох үөрэхтээҕий? Дьэрэ, тренер уонна режиссер хаалла. Чэ тренер эбит чоҕуна. Режиссер буллаана колледж училище культур культ культ просвет булла ди урут. Ой. Культ просветка. Де манна. Үөрэммитэ данна. Историятын билээн да. Манна. Наһаа үчүгэйдик олох эһэттигит. Аркадий Михайлович Мэҥэ Хаҥалас улууһун лаамтыгыттан төрүттээн наһаа үчүгэй билэр эбиккит. Дьэ уонна то кини үөрэҕин. Үөрэҕин билбэт. Үөрэҕин олох. Эмиэ да спорт өттүнэн, эмиэ даҕаны культура өттүнэн эмиэ сыһыннаах киһи буолла дии. Чэ, инженер диэмит туорааты быһалаахта. Инженер бут туораата. Чэпчэрэ. Режиссер. Чэ, тренер диэппитти сразу да, тренер. Режиссер. Аркадий Михайлович Алексеев. Чэ, онон эһиги хоруйгут. Тренер. Тренер. Чэрэ, Кристина, ылабыт да? Ой, Тренер. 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 Михайдара идэтэ атын ол гынан баран сүүрүк диһаны спорт өттүгэр туохтаахты. Онтон Лена туох сиири? Онтон мен бар физкультурное отделение бите бите болду диһан. Да. Ага, сөп олох биэриибит олох ток-шоу дупламараагын. Бастан Кристина туох сиири, онтон Лена туох сиири. Уопсахан ага келин гере бирге. Уопсахан ага олох билбеппит. Тренер. Тере. Хас ыйытык ыйыты айы. Онон Чэ, тренер диэх. Тренер диэх. Тренер диэн ылабыт. Сепче. Аты режиссер диэн. Тохайдара туга. Холбурат ким ой. Эми де режиссер диэхпин баарам. Чэ, ача битехикке этиигин этиң ханныгый? Тренер. Тренер ыллыбыт. Тренер диэни ыллыбыт. Онон те билигин септээх хоруйу көрүөх. Онуттан холобур Василий Степанович Парникову билерге буолуо. Кэнчээри оҕо народный ансамблын салайааччыта. Уус-Алдан. Уус-Алдан. Хэп. Кини идэтинэн музыкант буолбатах. Кини учуутал. Хысарбак лапта кини эбэтэр физика, эбэтэр история учуутала хэп та. Сөп. Онтон же Аркадий Алексеев. Народный артист. Кини үөрэҕинэн, дипломунан баһаасы көрүөх хайын ким диэн эбит, туох диэн эбит. Ура! Тренер! Тренер! Кини олох Москваҕа дьэ эти Иосиф Виссарионович Сталин аатынан дьэ үрдүкү институту үөрэнэн бүтэрбит киһи. Тренер по легкой атлетике диэн хуруллаах иттер киниэхэ. Ху диэн хэп тонон биир көмөҕүт туһанныгы тото көмөлөстө быһалааппатта. Көмөлөстө. Көмөлөстө. Онон оннук, онон дьэ кыргыттар хэпке эттигит, онон эҕэрдэ буолуохтун биһиги Сахабыт Республикатын народнай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Аркадий Алексеев тренер, идэлээх тренер үөрэхтээх киһи буолар. Сөпчэрэ, инийэн тураммыт салгыы тон хомойуох иһин бириэмэт бүтэн хаалла. Хеп, онон дьэ кыргыттар аныгы сырыыга үрүҥ көмүс мэтээл икки сыйтыттан бараҕат биир самый үчүгэй көмөҕүт хаалла тирэх көмө диэн. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ол үчүгэйдик хаалаатыгыт, онуттан кэлэр оонньууга эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал, онон күндү көрөөччүлэрбит, бу бириэмэҕэ биһиги өркөн өй оонньуубут түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онуттан эһиэхэ хайаан даҕаны бүгүҥҥү биэрииттэн тугу эрэ саҥаны, сонуну бэйэҕитигэр эбиммикки буолуо диэн мин испэр ола баҕара хаалабын, эрэнэ хаалабын. Уонна эһигини хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ Сахабыт телевидениетин каналыгар эһигини үөрэ-көтө долгуйа күүтэ хаалабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри.